mambia yama tuku wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma Chinsa Ikomi ibiri cha mambia goika Chinsa isato Amayia Ndizi TV. Una botambe toko chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire litukuli goro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda soki gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona intwe manjo murigeri intura gotika maega imana intu noto kwa vitamini gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjire ndunge kima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri wa spiritual sejereyo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora korwa sinsemo chama chingumba nonse simole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiriye Amayia Ndizi TV. Weekend yetabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Mwacho murigeri Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oliye omoko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire Chinsa isano na ibire goika Chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande mwenga chibandi chiracheka chinyinge bwaje taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu kumo gusikata tobese kobora rumba Amayia Ndizi TV. Na okwanirya ndonsi asobera to mwanchu murigereria Ndizi TV ekerongo kwaregania asemesa yamangana maya ensemo yabona magoroba ekeroreri tuko lya 15 na limo omutinyo motangani omwaka w'ekiri 2022 gendera gotobwatya gwetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News na Twitter @Ndizi TV News na boigensemo ya YouTube no gotonyora buna Ndizi TV News na kwareganire atalia make igogendera ko baimeyo wansi bomugusi nkoira nande egerenko manyenga naraliaya
Ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita ekerotogonye chaka korwa somo chiobo songo abwa somo County Commissioner we County ya Kisii Francis Kooli aboriria abamenyi be county eyo kubwatia machiko a COVID-19 eliwetanga noburoiro bwa COVID-19 Kooli nigo baumerana amo n'abanyanyimbo ba police gosebe kyombegia police amo n'abatiotereria be club gia Arsenal asorosagia Rwagusi abwa sebaina na chimask eligotanga omuchando yo omolikeito Brian Sagnisena na bwatorobotirwa senjira yoboime. Rituko lya lero nigo mukomanda bwe county ya Kisii Francis Kooli araege koski abanyanyimbo nabo igabatyoteleri bengo ye timu ya Arsenal orosagero wa Kisii abwaseganga yabo enena yalenge okubabuli abamenyi ba Kisii kubwatia machika bekirene wizara y'obochenwe ligotanga okwambokera kwebinyinyi bya COVID-19. I want to congratulate Arsenal fans, not because I'm an Arsenal fan. Yes, I am an Arsenal fan. But now I am talking as the leader for the National Police Service here in this county, that this is a noble idea where we want them to own this. They have been doing more on charity work, giving back to the community. And I want all the football fans, fanatics, and other fields to come and emulate what Arsenals are doing. Etogwakena kiromonto ndebwensi o nyolre information yo nyora manganaya abwa anyabwatira kobokelinde koroneye tonyirwani tonyokole togende dende to tujage togende roko linto binde bitolengete ngwakira fans ba Arsenal mbiya mono asokwerwa wocha gokora exercise yeke twakore town weta gwakira nabasigari mbiya mono singe nchoko toborendi naende gokonya abantu kobaelimisha igoro ya corona. Niko bakora etali chinsemo au chomo chobo songo na boigo ekanisa bwase balenge kwena na chimaski. This is a journey that started 3 weeks ago. We were planning with the Arsenal fans officials who visited me or paid me a courtesy call, and this is the day that we are actualizing it. And actualization started during our prayers today. We went to St. Charles Luanga Kisii Cathedral, where we dedicated our activity to God, and thereafter rolled our program to sensitize our residents here and remind them of COVID-19 protocols. Boigo nigo Kooli ateba nigo barache kubwatia machika ikurwa ase wizara y'obochenu na kweneke bunakera oyo mongo yabwatia lebo ikeranu. The government is actually emphasizing on people taking this as their own initiative, so that we don't use law enforcement agencies, arresting people. It is not the spirit of government. It is not the will of government to arrest people, place them behind bars. The government is more on empowering its people. Na gokonya ba nainchi banyora mangana yega twenkoraria elinde tubwatera no mwako yorande mu maete na event tubwatene chinyinge cyo gokonye kenyoro na cyo gokonye community. So okay sana ase mo obsoito bwe serikali mo county commander okisi asega ashingi yako to yoringa bado COVID-19 ne ko neroro nane no muntu munyanga na maete kanisa ogenda re kanisa ngonga serikali yetu na munyiro cheiga talinga e mukirege ntekene kanisa ko nande amwire kunyuria abantu ba mindonga obururu boyiga bwa COVID-19 mbura era Eretarian Brian Sagini Isena. Oyo no County Police Commander Omoske Francis Kooli na batiotereria Croatia Club kenene kia Arsenal. Gusko guchimotomo ancho moligereria abarai kurwa sorogongo Rwagusi nigo bano basemiria abantu wesokia na kubwata ekura eliechiko bali bagalio gochoro murayo libaraganie asobochoro bigochego koleka omutienyi ogatano na gatatu okwerikyo ko nigo kora chake litukolia ankyo kolengana nekyombe kyo
kyobo korengana ne kyombe kyo obwaki chikura gosegie chimbebe IBC korelia boigo asentunde ya kabere na ande ntunde yomoelio omuliketo Vincent Onyancha na Mange. Buna enchereyemo yokoroberia boikeranu obochori bw'omwaka oyo abarai akorwa sorongorwa gusi nigo basemiria abantu kobwata chikura maiga yekombe kyobochori ne chimbebe IBC asentunde ya kabere koralia omoroberio gochigo chaka stariki 12 oika stariki 5 mu mutinyo kabere omwaka oyo iga abantu baito tokobaboringa digereria abarai mogocha gochora iroka bono buna engakiyo korikichikura ya ikire gochakira Jumatatu baboringa mogende asobonge muri kichikura erinde mubeka abarai ebirogo abarai bamwirogete Nyasaye na abarai baranyara gokonya abantu baito asebinyoro twaikira omwaka bw'echikura tokore siasa ya omorembe twanchirekire omonto campaign inunini mogo decide nande mambie ywere tare 17 abantu ngochaka bari kwerikia usoko bwata chikura elinde na liora acharo morayi oli bwanchite abana bali bakoreze chikuru babwate bibande bagende babwate chikuru osobonge so that itotware numbers na lioko nyara ko elect your leader of your choice abarayi abwogati yabo yokuriye kirogo kyo bwemisi kurwase ward ya Nyako Felix Maira na boigo Joshorina oyo boigo kuriye kirogo kyo bwemisi bagokwana maiga yogoikira na sama sabo aswanyaro gosaberwa imeye kanisa ya Nyamataro PG nigo baganirio murembe ko eneki wa kirengaki tokore siasa yomorembe tokore siasa egokonya abantu baito chingaki echo niko baburia basaye kone kibuna mbali gotumekwa elikorenta chibure bure keremesangirikano egendrete tebyo mwana siasa uriyo gotebi ngochi gokurera nyagete abeko mwana oye mustari wa mbere gokonyora mwana oye imugetie enungu goseke boko nayobo onye mwana oye taiyo kira mugao nya gusunyunta marabwana ngotebia abasaya bambanyara gutumikwa because abana siasa bono mna oyo mintateba batabati agenda batabwati inchirende baranyara gukwana nabantu bagutumika abasaye nigo boigo gwesire imbura korwa kituzu chacha South anyarega kwa boria bali batabwati bibande kone kibuna babinyorere bunenchereye moyo konyara kwerikia buna bakichikura ekero moroberio yogo chigo chakabe na sentunde ya kabere itukomambiri karororo ne lya toire libaga naende sebali karo kende mwanyore twaso kubwate kura abana ari ko bali quest mwensi esimore na mbali mubwate ibande na mbali bitaracha mogenda ali uduma nambere bosongalia bande mogenda office ya ba chief kiagera mbaire orusie getambulisho kia ororo ogenda tware kura karo gwatware kura na likio kora nyare gutware haki ya ochoro murai orioro chotagete baria bakori gichikura na baigona bakichukura babori gukane kibuna kubwatira na bare na gotinyo morembe ase ensengima ko reporteria Ndizi TV kurwensemo ya Nyamataro igotoke miyo muchobo songe county ya Kisii Riteriane Vincent Onyancha.